Mas, sharing testimoni selama pakai produk MCI, pakai kalungnya. Apa yang Mas rasain, Mas? Gawe lebih kuat. Perbedaannya lah ya. Terus apa lagi, Mas? Selain gawinya lebih kuat? Pokoknya lebih nyaman lah, Kak. Lebih nyaman. Sebelumnya gimana, Mas? Sebelum pakai? Sebelumnya kan, maka perbedaan jauh lah. Jauh sekali. Udah capek. Saya tadi yang tidak berasa capek. Iya. 90% lah. Masya Allah. Airnya diminum terus, air Iya, biogasnya. minum. Mas pakai kalung yang mana, Mas? Liatin, Mas. Yang model apa? Ribbon. Masya Allah. Makasih ya, Mas, testimoninya. Beliau ini usahanya teman-teman. Lamongan tuh. Lamongan Ibu Tia. Pakai inilah. Alhamdulillah lah. Ada tapi masih perubahannya pesatnya. Apa? Jantungnya ada pendarahan, infeksi. Tidak tiba-tiba itu, Kak. Batuk, berdarah. Batuk. Berdarah. Habis itu pakai ini tidak lah. Pakai air biogas, minum air biogas. Enggak lagi. Pakai kalung pendan ribbon, Masya Allah. Semangat, tetap sehat ya, Mas. Keren loh, Mas, testimoninya asli. Mas kan bisa sharing juga tuh ke keluarga, ke teman.